Hola mis youtuberos, ¿cómo están? Queremos presentarnos. Yo me llamo Thor y tengo un pelo café. Claro, hermoso. Prefiero las galletitas que los juguetes. Yo soy Freya, destruyo los juguetes rápido. Y a estos dos los traigo al tiro. Yo soy Loki, el jefe, el que manda, el que dice la última palabra, y si no obedecen, sienten el peso de mis manos peludas, a mí me la pellizcan. Suscríbanse a mi canal o quieren sentir el peso de mis manos también, ya en serio, suscríbanse, no sean gachos.